Иахьатәи аамҭазы Очамчыра араион аҟны аус руеит аԥсыӡ ааглыхратә наплакқәа хәба. Иааидкыланы дара араион абиуџьет нарыгӡоит 70% рҟынӡа. Аилатәара аартуа араион ахада Гиви Допуа иазгәеиҭеит реиқәшәара шазку анаплакқәа араион иаларгало ашәахтәқәа рызҵаара алацәажәара. Уажәазы еихыршьаалон ашықәс актәи азыбжа. Анаплакқәа зегьы макьаназы ирыхәҭоу ашәахтәқәа ршәара рылымшац. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр Даур Кәырмазиа иазгәеиҭеит 2016, 2017 шықәсқәа рзы ишыҟалаз еиԥш, иара уажәгьы ирыҵанакуа ашәахтәқәа рымшәар шыҟамло азы агәаанагара шимоу. Аԥсыӡ кны аус адуларазы ҳазҭоу ашықәс акыр иманшәалоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Ашәахтәқәеи аизгатәқәеи рзы Очамчыратәи аинспекциа аиҳабы Адгәыр Багаԥшь аилатәара иалахәыз арҭ анаплакқәа ирызку астатистика реилиркааит. Аԥсыӡ аус адызуло азауадқәа реиҳабацәа иазгәарҭеит ашәахтәқәа ахарҭәааны рымшәара зыхҟьо амзызқәа шмаҷым. Азауадқәа иҭрыжьуа аалыҵ рҭиуеит Ҭырқәтәылаҟа, уаҟоуп иахьышьақәдыргыло ахәԥсагьы. Аԥсыӡ ааглыхратә наплакқәа рхаҭарнакцәа ақыҭанхамҩа аминистрра ахь аҳәара ҟарҵеит аалыҵ Урыстәылатәи Афедерациаҿы ирҭииртә еиԥш ахаҵгылара рырҭарц. Амиран Какалиа аусҭгылаҩцәа иреилиркааит уи азҵаара иазкны аицәажәарақәа шымҩаԥырго. Иара убасгьы иҳәеит, иахәҭоу ашәахтәқәа зегьы зшәо анаплакқәа иааиуа ашықәс азы аквотақәа рыҭараан ҳасаб шырзыруа. Аицәажәара ҳаман, абиуџьет иҭаргало алҵшәақәа, аԥара заҟа ыҟоу, араион ахь иҭаргало, аҳәынҭқарра ахь иҭаргало, абарҭ зегьы ҳрыхәаԥшны аицәажәара даараӡа иҵауланы иҳаман. Убри азыҳәан иааиуа амшқәа рзыҳәан ақыҭанхамҩаҿгьы иҳауеит аицәажәара. Абраҟа ҳара агәаанагара, ақыҭанхамҩа аминистр агәаанагара ирылаҳҳәоз убриоуп. Ҳаԥхьа абри ахамса аус аԥсыӡ атопра ианалага 2030 шықәса рзыҳәаны агәаанагара убыс ираҳҳәоит, дара ахәаԥшуеит уажәы, ассоциациа, аԥсыӡкцәа рассоциациа ахәаԥшуеит. Иаҳараӡак ибзианы иаазырԥшуа алҵшәақәа, аҳәынҭқарра абиуџьет, араион абиуџьет ахь иҭазгало аԥара, убырҭ еиҳаны аквотақәа роуртә еиԥш абас аицәажәара агәаанагара раҳҭеит. Иахәаԥшуеит ари ашықәс шхыркәшахо. Нас урҭ ҳара иҳарҭоит алҵшәақәа, ҳахәаԥшны, ҳаидтәаланы аӡбара ҳалагоит, избанзар арҭ азауадқәа даараӡа иаларгало рацәаӡоуп, арҭ азауадқәа ацхыраара рыҭатәуп, аҳәынҭқарра аганахьала иалшо зегьы-зегь ҟаҳҵоит, аха гәаартыла аурыс доверительные, прозрачные взаимоотношения должны быть у нас. Убри азыҳәаны абас ҳаицәажәаны ҳаҟоуп. Сгәы иаанагоит, ииашоу алҵшәахьы абзиарахь ҳкылнагоит ҳәа. Ашықәс актәи азыбжа анхыркәшахалак анаҩс имҩаԥгахоит ареспубликаҿы аус зуа аԥсыӡ ааглыхратә наплакқәа зегьы реиҳабацәа злахәу аилатәара. Алиас Қәарсаиа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.